Apni khan sob te moi laga channel te welcome kuri ase. Apni khan para moi laga video laga thumbnail sai kena bishi mon te touch kura karne eneka aha ase koina moi dangor hope kuri ase. Aji laga video te moi bishi lamba chora kotha nokobo, shortcut para koi kena apni khan te moi eneka samjhai dibo koina moi eneka honai di ase. Etu ami khan Dimapur para bishi dur nai, 63 kilometer dur ase. Karbi Anglong laga district under te Nailalong kuri kena ekta chutu busti ekta ase. Tate ekdam ami khan Christian laga ekta church, Baptist Christian laga church ekta ase. Etu harai jai kena ase. Etu apni khan moi photo dekhai di ase. Etu ekta kheti ghor nishina. Kunba support nokura karne, kunba madad nokura karne, pastor nai, missionary nai. Etu karne etu church tu harai jai kena. Etu tate church te tate laga Baptist Christian laga members khan toh 10 household below thakishe koishe. To tate eneka kunba tai khan te financially support nokore aro tai khan te eneka atma para tai khan te preaching kura khan kun nai, etu karne tai khan eneka harai jai kena tate Catholic khan bishi thaka karne tai khan te combine kuri kena tai khan eneka harai jai kena ase. To tate jaga te ami khan laga Naga bhoni khan tate mission laga school te kam kuri jai kena ase. To tai khan laga salary bi bishi nai, 4 to 5000 tai khan la salary eneka ase per month te. To ami khan laga ajikali la manu khan para toh olop poisa thaka manu khan para toh etu 4, 5000 toh ek din dui din laga kharcha pani tate phelai di. Aro motu ram kha manu khan nohole biri cigarette kha manu khan toh ami khan para etia koa nishina ek din dui din bhitor te 4, 5000 toh eneka ami khan para sob toh urai di. Hoile bi etu tate jai kena thaka ami khan laga Naga bhoni khan kiman tai mission school te tai khan kam kuri kena ase. Tai khan laga monthly salary toh 4 to 5000 ase. Aru tai khan tate para hi khai, tai khan laga kharcha pani aha jua tai eneka hi phelai. Hoile bi tai khan bi ekta bhoni khan bi Christian family laga manu khan hua karne etu ketia church laga halat dikha time te tai khan bishi mon toh touch kura karne etu church banabo koi kena tai khan bishi bhabna kurise. Hoile bi tai khan la hath financially bishi weak ase, bishi low ase. Etu karne tai khan etia koa nishina 4 to 5000 major tai khan para hi tate laga major para khua lua sob kharcha kuri dia piche te tai khan eneka bacha para olop tai khan aste aste donation shuru kuri kena church banabole karne tai khan para etu poisa collection shuru kurise. Hoile bi poisa bishi kom ase. To tai khan eneka initiative lua dikhi kena tate la bosti manu khan kun age te Christian, etu Baptist Christian laga membership thakishe, member thakishe, tai khan para bi madad kuri kena bishi bosti manu khan, thukia manu khan hua karne tai khan eneka pocket para poisa olai kena dibole napara karne jungle te jai kena tai khan etu kol laga phul khan ani kena, nohoile ami khan para khai thaka etu tera tera koi kena etu English para fern mati, etu khan bhangai kena tai khan etu lui jai kena Dimapur te lui jai kena sobji khan pekai kena etu poisa 100, 200 ekta khan eneka ekdam collect kuri kena church banabole shuru kuri kena ase koishe. To tai khan etia koa nishina church banabole shuru kuri kena bishi dukh laga condition te ase, tai khan situation te ase. CGI sheet kini loishe aro kunuba olop cement balu khan kini kena shuru kuri kena ase, khuri khan kini kena aro kosal khan kini kena. Hoile bi bishi dukh te ase koishe. Etu karne apni khan kunuba Christian manu khan etu apni khan witness kuribole mon jai koile toh apni khan Dimapur te osor thaka manu khan, dangor pastor khan hobi nohoile missionary khan hobi, apni khan at least morally support kuribo karne nohoile prayer te support kuribo karne apni khan jai kena bi witness kuribo pare. Bishi dur nai, Dimapur para 63 kilometer dur ase. Tate ami khan Naga bhoni khan bishi mon dukh laga halat te eneka ase. To tai khan etu church bana toh June date 3 te tai khan etu inauguration kuribo koi kena tate laga bosti manu khan te eneka koa karne Baptist Christian member khan ekla nohoi kena, Catholic laga khan bi nohoile alag manu khan bi tai khan jama kuri kena 80 to 90 manu khan ahibole ase koishe. Hoile bi still etia toh church toh incomplete laga halat te ase. Etu karne tai khan bishi mon dukh te ase. Etu karne ekta bhoni para ami logot call kuri na, "Dada, apni para, apni laga side para olop 1000 hoile bi, 2000 hoile bi madad kuribo paro nai na?" koi kena moi ke eneka call kura time te moi ke bishi heart touch kurise. To moi ekla para 1000 nohoile 500 dia etu para ki hobo? To tai para request kura ka pona bi nohoi, ami nijor ami ke eneka mon te touch kura karne kiman Christian manu khan ase. Apni khan bishi bhag manu khan eneka laga jaga te madad kuribo mon jai hoile bi keneka madad nokore, to apni khan te moi etu message pohonchai dibole karne eneka video bona laga ase. Kiman Christian manu khan ase, apni khan morom para etia koa nishina tamul khai thaka manu hobi nohoile talab sikar khai thaka manu hobi, nisha pani khai thaka manu khan hobi, ek din te kharcha kuribola ekbar apni khan hold kuri kena 50 rupees hobi, 10 rupees hobi, 20 rupees hobi, apni khan para chuti etu church harai ja laga, Christian church, Baptist church harai ja laga etu reconstruction kuribole karne apni khan para 1 toka hoile bi, 2 toka hoile bi halibole paribo nai na koi kena apni khan te moi eneka request kura ase. Jodi kunuba manu khan para etu church bona te olop apni khan madad kuribo mon jai koile toh moi tate thaka mission school te teacher kam kuri kena thaka ami khan la ekta bhuini laga tai laga GPay number di di ase, tai laga naam toh Mongyi Konyak pabo. Aro tai laga mobile number moi di di ase, tate apni khan moi ke nahalile hoi jabo, tai ke direct hali dibi, tai ke hali dise koile date 3 te June te tai khan para church inauguration laga nibi hoi jabo. Aro church construction ita incomplete thaka tate bi olop solop modot pai jabo koina moi bishi dangor ekta moi eneka prayer request apni khan osor loi ani kena ase. Kunuba manu khan witness kuribole mon jai koile toh ita koa nishina Dimapur te osor thaka manu khan apni khan jai kena please apni khan pray kura te bi madad kuri dibi. Aro poisa nai koile bi kunuba manu khan toh apni khan at least moi laga video share kuri dise koile dibole mon jai thaka manu khan te bi video toh pohonchai dibo koi kena moi ekdam hope kuri kena eneka video banai kena loi ani ase. Kiman manu sai di ase, thank you very much.